अहानबद मरोइब पाउ मणिपुर अनी थोकपगी हैनबी थादोक्ट्रिबा मखै सोसाइटी असि मांगलोमदा चटखटपा ngamloi haina चीफ मिनिस्टर एन बिरेन फोंदोक्रे इम्फाल मोरे लंबीदे लेरिबा असम राइफल्स की चेक पोस्ट सिंगना मरम चादबा थवंग चथबदगी नोंपोक थोंगदा चावना अकाइबा पिरकपा याबगी निपाइबा लेरे पुलिस कमेमोरेशन डे की थौरम ngasi डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर सिंगदा पांगथोकनख्रे अमसोंग अहान बोइना था असगी तांग कुनमरी दगी कुन्निपाल फाउबा फर्स्ट नॉर्थ ईस्ट ओलंपिक गेम्स मणिपुर दा पांगथोकलगनी खरमजरी एसटीपी पाउ मीटिंग ताबिरिबा सिंग तरामनोक चिरी होजि पाउ सनोन पिजरी मणिपुर सरकार इंटरनेशनल बॉडी बिल्डर मापलदा सेलगी मना पीदुना कायखुमना बोटख्रे मणिपुर अनी थोकपगी हैनबी थादोक्ट्रिबा मखै खुनाई असि मांगलोमदा चखटपा ngamloi हाइना चीफ मिनिस्टर एन बिरेन फोंदोक्रे कुमल लंपा की मल्टीपर्पज हॉल दा पांगथोकपा थौरमदा मना पीख्रबसिंग अदुदी लिसिंग अनि तरा तरे तरा निपाल दा इंटरनेशनल की थाकता मना लौरख्रबा एल ऋषिकांता एल दिनेश अरामबम बोबी टी शरिता एन सर्वो एल नेता डब्ल्यू जमुना देवी एम जानसी देवी अमदी वाई मोमोता देवी यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स नसिनबा थौरम अदुदा डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर वाई जयकुमार अमदी स्पोर्ट्स मिनिस्टर लेटपाउ हाउकिपसु सरुकियाके चीफ मिनिस्टर ना मालेम की थाक यावना नेशनल की थाकता मना फंगलख्रबा बॉडी बिल्डर सिंगबु सक खंगदुना ओकनना होटनखि अदुबो एसोसिएशन अनि थोकतुना लेबना मखोइबु सरकार असना ओकपदा खुदोंग चादबा लेखिबदगे मतम चाना रिसेप्शन तौखिदबनी हौजिक्ति बॉडी बिल्डर की एसोसिएशन अनि थोकना लेरंबा अदु अमत ओइना पुनसिलकपदा सरकार असना थमोय शेंगना नुंगाइबा फावे बॉडी बिल्डर दा नतना मणिपुर की फुटबॉल की ख्वाइदगी लीरबा अम्फासु मखोय मसेल की मरक्ता केस तौनदुना लेरे सेपक ट्रकर की एसोसिएशन सु अनि थोकतुना सानरोय कयादा खम थेंगना अवाबा नंगहले असिगुम्बा अनि थोकपा असिना मियाम की ममांगदा मणिपुर बु माइथेन बदा नतना सानरोय सिंगी तुंगी आशादा चावना कायहले असिगुम्बा थबक थादोक पिदुना सानरोय सिंगी खनबिरगा खरा खरा कथोकपियो अमरोमदा मणिपुर की मणिपुरी लोल भारत की निपाल सुब शेड्यूल द चलबसो मणिपुर की अनि थोकपी की हैनबी असिना भारत की सेल की मयेक्ता यावबा ngamdre ani thokpagi thabak asi khudakta lepiyo bharat ki sel gi mayekta manipuri lol hapnanaba sarkar asna recommend tokjage haike gi tawraibano kramaina tawraibano haibadu manipur gi laibak praja mayam sidai khangan ningbal leibani maroina sports association gi leiba mayam se tang yahun ningbani bathon sida mayam su nga angani karino ne masi government sibo nahangai Mr. India tarakhiba atai इंटरनेशनल की फंगुरगा लाखों तमददी वोक्त्रगा ngasi tangkak sida tangkhai sida wokle ise kamai tawrino gaina ngaknaba yaurungmani nakoi mayam sina phangaga india gi ni gaina phangaga asia gi tarakanda lakhon matamdu da opening base prok sap jane but lairiba condition duna nangwo ukanda sina adu association gi ne ye ama wo ukanda sina adu association gi ne ye akoi gi machet tabado maduna thamoi da kappaga khanga leigibne but the moment aina haibna ingon da lakho matamda amta punshal lo rohen amta punshal lo ai keno da amsong akhoi manipur gi ani thopi se tawon gano ani thopi ani keno da ani thopi se tawon gano amta punshal lo du ne ai moi mayam ma khong du gi ma ko khoi sana yongge na ai hai gi bane ada ngasi di Haksang phabai si wakhal phai haksang phabai si pungning phai ngasi di all manipur body building gi machet leiram do ngasi amat to ina punsan lak pudo madu gi nungai bu ngasi ina tangkap to voice स्पोर्ट्स मिनिस्टर लेटपाउ हाउकिपना लमदमशिदा अनि थोकपगी हैनबी असि स्पोर्ट्स के एसोसिएशन सिंगदसु ममी तारक्तुना हौजिक स्पोर्ट्स के एसोसिएशन कयादा अनि थोकपगी थबक कन चथरे तोखाई ताबा थबक थादोक्तुना सानरै सिंग सेमबगी वाखल द पुगनिंग लुपियु ईश्वरना पिथोक लमलबा लमदमशिगी साना खोनबगी लमदा है सिंगबा कया स्पोर्ट्स के एसोसिएशन कयाना मांगहनबा होनरे भाप तानादबा कया ममांगदा लेरमलबसु हौजिकति मदु लेहंदनबा होनरसि हाइना अपील तौखे डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर वाई जयकुमारना मणिपुरगी बॉडी बिल्डर सानरै कयाना मालेम की थाकता माई पाकपा पुरक्तुना लमदम मशिबु मिंगचट उरोंग कया खिनख्रे मखोय सिंगु सरकार अमदि मयाम पुमनमकना पुंगनिंग थगत पीबा मथौ ताई हाइखे अते अतोपा स्पोर्ट्स डिसिप्लिन यार गनी आइना आई खजे याद करो तो गई कि कोई
चौथों चलिगाई कहोनी अमरों दहाई ताकि कोई मणिपुर ले लेवा कोई से नया बना या वाम चौबो कपा अदु बा योई कोई दे कोई की अर्नोल बा कोई की फिल्म एक्टर बाकी जो बड़ी बिल्डर बनी बातों वाम चौबो ले के अदु आई कम इंटरनेशनल एरिया ना थोड़ा पकाने दी माई बाकी वेट के दागरी है कि कोई मणिपुर सासिक जो अदु इंटरनेशनल लेवल का टाइटल और कोई से अकोई तक लेते हैं National and international ki thakta mana kya lawra kraba body builder Arambam Bobina Manipur ki body building association ani thoktuna leibana Manipur sarkar amadi Bharat sarkar na sanaroi singbu sakhangbada khorok thanglamba kaya ngasidagi koklagani khanbada thamoi singna nungaiba fawe ngasi Manipur sarkar na malem gi thakta mana phanglakraba body builder mapanbu sel gi mana piduna ikai khumna bot piba body builder sanaroi ama oina thamoi sengna sarkar asibu thagatli matungda su body builder sanaroi khakta natana tongan event kaya da sanariba sanaroi kaya busu sarkar na sakhangbiyo sanaroi kaya na leiba ki mingchat purakna bamadi magi tungi lambi amagi pandamda hotna jariba kaya association singna ani thoktuna leibadagi sanaroi kaya di chauna ningba kahele asigumba sana khona bagi lamda ani thokpagi thabak asi leitanaba amattoina punsilase haike association gi di nothing association gi moi pham dana bani moi kan adu player later di association kai di sem doino players is very important eba very important has one the players in the wrong way that's a level future da koi gi magi kai gumma semja ga da bu phang da mayam da koi gi koi da mathak ta koi ga huminar ko mayam ma koi gi suppose government employee phang ja ga da ba phang da ba mayam lai khre ba then mase ta ba duna ani thok posina government so koi recommend recognize to bidre kanam so koi mase kang thausa bidre ngasi koi body building sina koi manipur da koi gi lambi ma takpi bani haina haijage Imphal More Lambida Ladiba Sam Rifles ki checkpost singna maram cha daba thong chathabadagi Myanmar amadi India laibak anigi tongan ba hiramda kananaba hangdogliba land route amadi free trade ta chawna akaiba pirakpa yabagi mi paiba leire hiramasda report ama aina leijariba mafam si akhoi Myanmar gi tamu gi DC office complex maktadani mafam sida aina unarga wari sanajariba si Myanmar India border trade Chambers of Commerce ki President Ula Maune Mahak Masai Magedigi India ga Myanmar ga mari se yan phagat le haiba taragasu hojik phawda Myanmar gi citizen singna India tamna lakpa matamda kari awa ana thenabage kari pen da leibage highway khangmin ba tanja dune aina lojari se I arrived in India several times but we have a problem our Myanmar citizen can go to India and visa we register in first time register in custom and immigration ICP Mure and after then we arrived gate number 1 at the time army call our person to register and to take photo and next time Kuratambi same and after then and Technopal same we have problems so many times check posts many times check and check posts. What? I don't know. Our country, if you want to go, Mandalay, one time only, and immigration check post. After then, you can go very easily. It is so many problems for our citizen. So this is the main problem. India government में इसी बारे में क्या कहना चाहिए? ये तो India का कानून I don't know. What is the law of India? I don't know. तो थोड़ा ये देखना चाहिए ना ज्यादा ऐसा करने से हम लोग कैसा चलेगा ज्यादा फिल्म सिने हजे जो म्यांमार सिटीजन अमना मणिपुर दा लाखो मतमदा इंडिया दा लाखो मतमदा थेंगनेरबो वाफम से माकी माकेदगी याम सेंगना थमी अमुखक एंट्री तौरगा लोयरबदुदा मफम खुदिमक्ता गाड़ीदगी कोकथबा चेक तौबा अमु हना एंट्री तौहनबा हायबसे मसिना लमकोइब लाखबो ओइरो अतोप मिरमदगी लाखो मियोसिंगा अदुकमति का हेना खुदोंचादा मायोंनाली अदुई मथक्ता लान की फिवम दा सेम सावा आर्मी सिंगना मफम खुदिमता कोकथबदगी मियाम सिंगदा अकीबा फौले हायबदनी होजे थमी वाफम से इंडिया गा म्यांमार गा यामना निंथिना कोमना चटननगे अदुगा लोइनाना इंडिया गा म्यांमार गा हेना फब मरी लेहनगे हायबा तारगदी हिरम सिदा सेमदोकपो मथौ ताय हायबसिनी म्यांमार दैसु फोंदोइबा इंडिया रोम दैसु फोंदोइबा वाफम सिदा इंडिया गा मेना हक्सिन लौबगा लोइनाना करी थबक पाइखलकपगे हायबददी यंगमिनखिबा तारी
मोरे करेस्पोंडेंट संजोय गलोइना पौदमजैब रिचार्ड रंजन तामू म्यांमार Police Commemoration Day gi thoram ngasi district headquarter ayambada pangthoknakre lise amaga chama panyankai mapalda Ladakh ta India gi police personal tarabo China gi maikai degi nongmai kapsinduna hatkiba thokdok pu ningsingba oina pangthoktuna lakpa Police Commemoration Day gi thoram ngasi district police Thobal sinduna district headquarter Thobal da pangthokre Thobal gi SPS Gautam na luchingna district asigi manungda lekhidraba police personal kunmathoi yauna lekhidraba singi mafam da hailei katune kai khumna bodke SP Gautam na Thobal district ki security personal kunmathoi lekhidre makhoi bikai khumna bot poina thormasi pangthokpani haike Sadanyali Pijavani koi Thawal district oina hadak chehgidi yaude mamangda 1986 wai degi horokuduna koi mi kunga mathoi siji moi family me amsigi tungare biwa photo me amsi kona mithra dei picture ga kona moi supreme sacrifice to on the line of duty da lekhi da kona निखिंग ये बोइना मोइने तो बिरम्बा मोइने लबिंग बिरम्बा दो कोई मकाता ने तथे की नहीं है कि पाजम से ना अपना कोई निखिंग ये बगी नुबरे से पांचों चबा Numidasi Technopole District Police Headquarter na susinduna District Headquarter Technopole de pangthokre Tharamadu da Technopole District ki Additional SP K Robinson SDPO Sandeep Gopal Das na police ki makok thomba official kyasu sarukya ke Laikhidaba police personal singi mafam da hai lekat pagaloina na general salute pidune kai khumna bodke More police station dasu numit asi pangthokpaga loina na laikhidaba police personal singi mafam da haile kutuna general salute pidune kai khumna bodke Jiribam District Police na susinduna Jiribam Police Station the Police Commemoration Day gi thoram pangthokre thoramadu da Jiribam District ki SP M Mobi yauna tei makok thongba police officer sing Jiribam da leba MGO Civil Society Organization amadi miyam gi luchingba sing su sarukya ki Laikhidaba Police Personal singi mafam da SP na luchingduna leisu katune kai khumna bodke Laikhidaba Police Personal singi imong manung da achamba khudol pot pi ki SP Mobi na Manipur gi damak ninghanaba laitana chakotnaba amadi tangdu laitana leinana ba hotnaba हाइबसी पुलिस की थौदांगनी हाइके मतम लेब खिबिता जाति विजाति खाइदना अखोइना अमत ओइबा अमसुं प्रजा सिंगु शांति हमननबा प्रजा सिंगु ngak पाइबे जे कोइ थौनी District Police Senapati nasu Thoramasi Police Reserve Line District Headquarter the Pangthoke Thoramasi da SP Senapati na luchingduna laikhidaba police personal singi mafam da laishu katune kai khumna ke numidashiga mari lainana pangthokiba mahiroi singi essay competition da makok mathang taraba singda manamathum yenthoke Churachandpur District ki oina su Thoramasi Assam Rifles BSF IRB yauna police station singda pangthoke Churachandpur Police Station da SP in charge na luchingduna laikhidaba personal singi mafam de kai khumna bodki kuntaret suba sector Assam Rifles na su Thoramasi da sector commander na luchingduna pangthoke Kakching District Police na su Police Commemoration Day SP Kakching gi office da pangthoki Tharamadu da SP Victoria Yengkhom na luchingduna masagi mathau pangthokpada laikhidraba police personal singi mafam da ikai khumna bodke laikhidraba police personal mayang langbam chauba H Lukoi Sapam Rajkumar masung Naurem Keshugi mungmanung da khudol tamki Ahan doina tha asigi tang kunmari dagi kunipal fauba first Northeast Olympic Games Manipur da pangthoklagani haina Manipur Olympic Association ki president oiriba education minister TH Radhesham ngasi Khumal lampak ta pangthokpa paumi singa unabada phungdokre makna makhatan haikibada games asida sanaroi lisiamaga chani humvudra nipal official chani ga humvudra mathoina saruk yagani pangthokadoriba games asida Northeast ki Manipur yauna state nipal na saruk yabaga loinana event tara nithoi da athoi ahen tanagani games asigi website amasunga si launch Tokre mapung oiba event singdi Khumal lampak sports complex da pangthokani football amadi badminton na wangkhai da leiba eastern ground amadi DM college da leiba badminton court da pangthokani games asi pangthok lengai manung da ban amadi blockade tawbigano Manipur asi sports ki powerhouse ni haina malem gi leibak singna khangnari bani haina phongdoke games asi gi chief petrol Manipur gi chief minister N Birena oiraga minister singna petrol member sing oigani games asi gi organizing committee ma semle organizing committee asi gi sub committee tarama thoi legani haina phongdoke yaragadi ban blockade kumba adegi economic blockade tawre ban tawre ga to ko live player mayam si masi sanaba lai si moi khra mori re chaning bai adegi akoi kano da moirang chaning bai imphal manung yening bai ima kai thil yening bai nupi khakti market ni na aduna
स्पोर्ट्स टूरिज्म मणिपुर से टूरिज्म पोटेंशियल लेबना मसले एनकरेज तौबना मयामदा मासी अमता तौबिदनबा अमदी फुल कोऑपरेशन पिबिनबा आइना अपील तौ Indian National Army INA linkat ki beginning sing numit Moirang Konjimam lekai de leba INA headquarter de pangthokre thormadu de MP Prahlad Singh Patel MLA P Sarat Chandran Luchingduna Netaji Subhash Chandra Bose INA gi lekhidraba Lanwi Singh amadi INA linkat pada Manipur gi oina chobu thodang laukhiba ahanba Legislative Assembly da Mai Paktuna Education Minister Ramlaba Hemam Nilamani gi mafamda laisu katuna kai khumna botke ngasi gi thoram aduda BJP National General Secretary Ajay Jamuat BJP Manipur Pradesh ki Vice President M Ashni Kumar Premanand Sharma Secretary Organization P Premanand Mitei K Sarat Kumar Su Sarukya ki Prahlad Singh Patel na asuk kuiraba anishuba malem gi lal gi matam gi INA headquarter oiramba sangai asibu Hemam Nilamani gi machamasu singna saktam kaidana thamnana bahona ramba thagat pa phongdokpaga loinana government na mafamasi semgat kani haike उस परिवार के प्रति नमन करता हूं कि जिसने उन यादगारों को ऐतिहासिक यादगारों को जस का तस बनाकर रखा है और इसलिए वो परिवार उतना ही सम्माननीय है जितना नेताजी के प्रति हम सम्मान व्यक्त करते हैं और इसलिए मुझे लगता है कि उन परिवार के लोगों को भी वही सम्मान मिलेगा ये मैं विश्वास करता हूं। उसी दिन से तब हमारी सरकार नहीं थी, आज हमारी सरकार है। पिछली बार भी मुख्यमंत्री जी से बात हुई है। जो भी लोग जो परिवार के लोग यहाँ पर रहते हैं इनके पहले रहने का प्रबंध होगा और उसके बाद मणिपुर सरकार इसको एक बहुत अच्छे स्मारक के रूप में बनाएगी। ये बात अब आज के दिन इसमें संकल्प को मैं दोहराता हूँ और इसलिए उसी नाते ही मैं ये विश्वास दिलाता हूँ कि मणिपुर की सरकार इस स्मारक के बारे में भी उसी गरिमा के साथ अपना काम करेगी। Provision Government of Free India RG Hukumat E Azad Hinna Chai Humbudra Manga Mapung Farakpagi Platinum Jubilee Thoram INA Martyrs Memorial Complex the Pangtoki Department of Art and Culture Madi INA Advisory Committee Moirang Anina Sinduna Pangtoki Thoram Aduda Moirang Kendri MLA P Sarat Chandra Art and Culture Commissioner M Lakshmi Kumar Director A Sivdas Sharmasu Sarukyake MLA P Sarat Chandra na Lamdamashigi Ning Tamba Fangnanaba Matamadugi Luchingba Singna Katok Pagaloina na Lauramba Thaudang Ado अखोई खुदिमकना काउफम थोकते हाइखे मयाम थमनिंगी खलनिंगी मरुदे खोई सुब कॉम्प्लेक्स से यामना मरुइबा इंडियन नेशनल आर्मी की मसिगे सिंबल अमख ओइदना सिदा लेरिबा मेमोरियल कॉम्प्लेक्स से म्यूजियम से अखोई मसि पजना मॉडर्न कॉम्प्लेक्स मा ओंथोकनबा होनबदा अखोई पुनमक से लोइनमक दायित्व लोगदबनी गवर्नमेंट सु स्टेट सु सोसाइटी सु थोइदोना मरांगदा लेरिबा कोई मयाम सिना वॉलंटियर ओइरका नमसि Art and Culture के कमिश्नर एम लक्ष्मी कुमार ना अमुक हन थीबा फंगलरोइदबा INA के डॉक्यूमेंट सिंग मतम कुइना थंबा याननबा डिजिटाइज तौदुना थमनबा डिपार्टमेंट ना थबक पाइखलगनी हाइके Malim ki non-state actor ki Belgium ki konung Brussels de leba Unrepresented Nation and People Organization UNPO ki General Secretary da Kangleipak Students Association KSA na Manipur ki ngam khai kai dana ba madi NSN IM na Manipur ki Territorial Integrity mapung fan kai khumna na ba memorandum ama thasi ki tara mapal da submit tawkhre hairi KSA की प्रेसिडेंट निंगथौजम चेतन दास वाइस प्रेसिडेंट सुखाम विद्यानंदा जनरल सेक्रेटरी सैराम हेमंत जितना सही तौदुना पिशन की बचेरोल अदुना मणिपुर की टेरिटोरियल इंटीग्रिटी असि NSN IM अमदी माग चटमिनबा कांगबु सिंगना मतम कयागी ममांगदगी अतमनना ngasi फावब सिंगनादुना लाकले सिंगनाबा असि मणिपुर मियामना थेंगनादुना हौजिक मक फावबदा मसिगी खोंगथांग असि NSN IM अमदी माग चटमिनरिबा सिंगना लेप्तना चथरकले हाइरे Makhatana Malemgi Leibak Singi Punfam Oriba UN Gi Manungda Leiba Office of High Commissioner of Human Rights Ki Special Rapporteur on the Rights of Indigenous People Amadi Secretariat of Permanent Forum of Indigenous Issue Dasu NSN IM Amadi Masigi Kanguna Manipur Gi Apunbagi Shaktamda Sindarakliba Asi Marilenaba Stakeholders Singda Haibi Duna Manipur Gi Apunbagi Shaktamda Akaiba Pidanaba Memorandum Amashu Pisinkre Hairi Hakchang fana lehenge hairabadi akhang ahi singa mangjong nana tanaduna tholakadaba khudingmaktagi ngakthoknaba hotnaba mathok tai haina Health Minister L Jentikumar ngasi lamfil de leba Indian Medical Association ki holder pangtopa Global IDD Prevention of Observation ki thorum da haikre
National Health Mission amadi Health Directorate na sinuna pangtokpa thoram aduda Health Minister L. Jayantkumar na National Health Mission gi State Mission Director N. Bandana yauna amadi mari lainaba official singna saruk yake. Minister Jayantkumar na makata na haikibada hakchang fatrabadi karimata kanaba leiroi akang ahai singa tanadona hakchang fana lainaba honagadabani haike. The lakadab generation gate, Mamagi Panabagini, Machagi Panabagini hadana, Masidakut Pasamam Tadarim Zinzi, Kasulita, but I would in what Maramada. I couldn't irrelate prevent over I couldn't check out the Maramodana, I would what better get this or the hope of Maramodana. I couldn't tunga to Makaki, Yumbri, and more Kanik and Mangansi, my government Montar doing Nebuka. District Health Society Tamenglong na sinduna Global Iodine Deficiency Disorder Prevention Thoram District Hospital Duigalong Tamenglong da pangthokre. Thoram aduda mga Shuba Manipur Rifles ki Deputy Commandant Ngamsadai Peter Pamay, Jalerong Baptist Churches Council Northeast India ke General Secretary Dr. N.H. Adui, CMO Tamenglong Dr. Chambo Gonmeisu Sarukyake. G. Jiteshwar T.H. Prem R.K. Ranal amasung P.H. Naubigi Aronba Mihat asigi achumba puthoktu na mara laiba security sing ahak pacherak piu haina ngasi Kangpopit District ki manung chana laiba P. Komnen Phai Khulda wakat mifam chathakre. Thokdok asigi matang the same kiba JAC amasung United Ching Tap Club Association Purum Area Youth Development Organization na punna sindu na pangtok kiba khongjang aduda while chathada na mi hat pelepu mara laiba Army cherak piu asi bhakchang imung manung da sinaw haina taksin ke. Evam gi Secretary Edina Yaikom Ching Tamera Paivi VPS Yang Thoi Secretary ke Santi Poire Lemerol ge Organization Secretary ke Kumudini na Resource Person oina wangang ke Kolemphai Khulgi Chief Lanboy Haukipna ngasi fauba achum aragi while fangnanaba JAC na changsilakiba khongjang asida Chingtam anipun na lepmin naduna changsin minase Lekhidraba Singh asi bahak chang imung manung da sinaduna mathaw mangam pangtok hanbiyo haike Amuko gi Vice President NC Modhu Chandrana lising amaga chamapan nifu mapal gi October tara mangada Manipur India gi fibanung da tilubadagi lamdamasda lalhobagi irang lakhibani irang asi namthanaba amphaspa gi makhada sasinaba khut thoknaba miyoi lising amaga changa hena sikre fakraga hojik fawba thiba khangdana leriba miyoi kunni haike wildlife protection sanga hatpa yadabagi sari sangai hatpa yadabagi san hatpa yadabagi lerakanda lamdam sida leriba koidi indiana ngapi na banati ekoi hatpi na bagi damakta the armed forces prison power act 1958 haiba ek amakha ekoi thamakanda ekoi hingigadra nataga sidadra ai wahang do tholi Sakhang daba overdose da siba oigani haiba miyoi ama Jenims da miyoi ani na pukhalak padagi aseng bakhangdok na ba pukhalaki ba miyoi ani police na fagat kre asi bakchang leiramba mafam da forensic science ki kangbu ama chatuna thigat pa hokre thokdok asi ngasi ayu pung tara mathoi kar helak pada kaikhu awang lekai da thoki bani hairi mafam adu da overdose da leiramba miyoi ama laikat naduna leiramba thengna badagi miyoi ani aduna auto rickshaw ama da Jenims da pukhalaki bani Porompal police station na case ama lokhatuna aseng ba masak maming khangdok na ba Jenims ki mokta thamkre lekhidaba miyoi aduna thaurakpani haiba Honda Dayo amasu police na lokhatkre BJP lengang na chingda chatuna cabinet mifam pangthokliba mafam adu Congress party na sarambani haiba kaugdaba fai haina Congress ki wangang lesu ariba ke Ranjit na kumbi kendrigi manung chanba bora yambi thongkhong bazar da ngarang pangthokpa political conference da haikre magna makha taraduna Chief Minister N Birena Congress na chahi tara manga sansan taurambada chingtam khaidok na natana kari thabak taurambagi haina hanglibasi Chief Minister Biren masamak matam aduda Congress na chahi tara manga pankhiba aduda minister gi fam paikiba miyoi Magna hojik hariba wafam asi khantaba watpagi mami tai Congress na chahi tara manga sasan tawkiba aduda chingi mafam kayada semgat sagalamba aduna ngasigi lengak asina cabinet mifam pangthokpa ngamlibani magna makha taraduna rajniti haibasi vasan gi matam natre reality gi matam ni haikibado Manipur University gi wathokta tear gas kapa amadi lathi charge tawduna mahiro kya asok apan nangan kiba ado reality ni rahangki Oja Singbu criminal amagi mong da fajinduna thamba amadi masa layang ba lakpada handcuff chanduna puba asigi thong asi malem da taunada ba thabak ni haike ina sasan to rokura singtam khaidora bagi polisi na da atai amata torondre Chief Minister N Biren ai number 1 no da hanenge Siri Biren maru do sibadan kanano
नंग नसाना नसाबु मसक खंगरबा नर्वस चप होरबा ये क्वेश्चन है तो लेबा सब डिवीजन सिंह डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर सिंह दा सारी डिस्ट्रिक्ट अमोगी इंफ्रास्ट्रक्चर सिंह हाइबा लेबा प्रेजेंट इंफ्रास्ट्रक्चर से मति फाचाव लेते हैं अदबु मोय नराम चप्तना चादना थक्तना ISTV दा इंपैक्ट दा फोटो दे खबर दा आपना सिंह दा चलबनी सिंह दा केंगे फमबनी सिंह यारबनी गायदा फमुरिबा बिल्डिंग की क्वार्टर दुगी अदुगुंबा बंगलो मनुंगा लेरिबा का अनानबरो कांग्रेस ने साबने अबसे बीजेपी ना कावगनु सिले बाई हाइलिंग है Political conference aduda tongan ba Congress ke MLA sing amadi Congress ki thaupuba kaya saruk yakhe hana minister oramba N Mangina Manipur gi apunba gi saktam kananaba BJP thadok laga Congress te yaurakhibani BJP na Manipur gi apunba gi saktam kanba ngamloi haiki unna saktam se kanje haga tarabadi BJP de yauradi ngamro dobo Congress te yaurad kanjero khuba na kanjero Congress na kanjero MLA कोई दबे यादे वोट का दबे यादे ने जाओ मनते अपन इरंदम इरई पार्टी अपन बसे कल्पना UCM ne sinduna lakliba October 13 da pangthokadoriba mass rally asida nupi khunai kanbalu kanglei park wangkhai khuno sebam lekai na mapung fana saugat kani Diesel Auto Drivers Association Sawongbung Hairok Youth Unemployed Tata Magic and Wingers Union and Drivers Welfare Association asu miyam gi khongchet asi saugat pagaloinana gari gi achoba mateng pangani hairi numit asi gi saruk yagadaba sing bara amat lodana thingani hairi Professor Naurem Joy Kumar ne iba Rediscovery of Gamumai Kamai Mingthonba Lyric ama Imphal Hotel gi Sangai Hall the Phongkre Lyric asi Professor Gamumai Kamai gi Humbudra Mapal Suba Mapok Kumon ga Mari Lainana Pangtokpa Tharom the Phongbani Gamumai Kamai Foundation Sinduna Tharom aduda Manipur Legislative Assembly ki Speaker Y Khem Chan Manipur Technical University ki Vice Chancellor Professor L Tombisu Sarukya ke Dr KV Singha amasung R Tapi kon yauna lekhidraba Professor Gamumai Kamai ga tinaramba miyoi kyai kai khumnaki Professor N Joy Kumar na Professor Gamumai Kamai na hinglingai da tauramba amadi tauge khanja kiba kaya adubu khara makai lyric oin ithokpani haike Imphal City manung da pamdaba thodok sing thoktanaba Manipur Police na check-in tharong lokhatpagi saruk ama oina ngasi Imphal West ke SP Hobijam Jogesh Chandra gi meeting makada additional SP of TS Krishna Tombina Luchingba Kangbu amana combing operation chathakre Thangal Kaithil gi tongan ba mafam singdagi punna miyoi chahumlom khangatuna Dharmashala gi lambida amamam to oina verification chathake masagi saktak che yaugdaba miyoi kuntra taret makhata na verification chathanaba City Police da sinakre October gi tang kun mari mera gi thanil numita pangthokadoriba mera ho chongba thoramda miyamna saruk yabi haina state level organizing committee on mera ho chongba gi maikei digi appeal tawrakle ngasi kangla manung da pangthokpa paumi singa unaba aduda art and culture gi director A Srivdas na pangthokadoriba thorama sida saruk yabiba lakpiba khudingmaki laifam chafam adi mathok taba khudimak sem saba hore mathang chahidagi di budget ta haptuna hena pakthok chokthok na pakthok na bahonari haire sana konungi maiba hanba as kondumna Thoramasi ningthau palingai digi leibak asida pangthoktuna lakpani state level gi thakta pangtokpa asi nungaiba fawi haike art and culture gi commissioner M Lakshmi Kumar na mera hau chongbu thoram asi mamang chahidagi Manipur lekang state level gi thakta pukhatuna pangtokpa hokre chief minister yauna mifam pangtoktuna tawgadori ba thabak sing yathokpa loire haike ben haiba non government haiba thidana punamakna masida koi participate to actively not only koi kumai ke no yo wangak tan tan masida contribute to yarege actively participate to haiba wafam je koi organizing committee gi site gi masi koi thamja Moirang lamkhai digi Sandra Fawbagi lambi asi machine season aduna paka oina koilas thadrabadi Moirang Kendra apunba maira paibi ima lupna khongjang kya changsing lagen haina lupki president ke Patmo Devi na paumi sin da phungdokre magna makata na haikibada hojik Moirangi mafam kya da pothole menbagi thabak chathari ba asina miyam da amuk ke na khudung chahandre lagiba tang kun manga Fawbagi manung da mari leinaba singna lupki pamba asi thabak oina paikhatrabadi khongjang kya changsilagani haike Moirang Lamkhai dagina Moirang Bazar Bhaugi Lambi Porol Men Bagi Tabak Si Chatabiganu, Honorable MLA Saitagi or Sumari Lenabo Authority Saitagi or Masigi Mem the Port Pasi Koi Pamzade, Tuba Matam the Matam Suna Bamong the Messin Toroga Paka, Tabiu, Aduga Loira Napor Lenin Lafokiba, Moirang Chenda Road,
lambi si athuba matamda paka koila thabiyo haibo wafamdu ngasi gi lainga ki pungning chingsinjari Manipur BJP ki MLA amana crime accused in a court na while chathariba miyamna thangmai ban rap case hairaga khangnariba wathok asigi matangdadi Manipur lengang na tumina khangsinadana laithokle haina Maoist Communist Party ki standing committee ki coordinator Kyohan Mangang na thadorpa cherol amana khangalakle Cherolis na makha taraduna wafam asigi matangda charge set fawba thagatana leire hairibe MLA asina ngasi fawba Manipur miyam maru oina thangmai ban miyamda namthak amagi mathangda namthak ama tawduna leire wakhal loksing chawba miyamna ama toina lemnaduna thangmai ban rap case asida chumba while fangnaba ama toina hotnaminashi haire Cherolis na makha tana phongdorakpada MLA asina handak amok thangmai ban gi ningol ama chen chongbugi matangda lupna ningol adugi matangda wafam khara phongdokiba ado asawbana maram oiragani Tasengbadi ningol adu thangmai ban gi yum aduna macha sakna legally macha oina loksin khrabani lubasna mamangda pankiba wafam adu ningol adu atamnana ikaiba pinaba thaushil amada phongdokibadi natte wafam adu panbada chumba oide mamangda pankiba wafam adugi maktadi lup asina nungaitaba fawi haire lup asna nupi adubu thabak subi haiba wafam ama pankibado kaidongnungda achumba oide amadi politically aranba wafungdok oi Maoist kaidongoida achan miran naiba mityeng yengloi haina Cherolis na makha na phongdorakle paugi marak tatna atima break ama Jolip 100% natural syrup amasung capsule yu thakpadagi oirakpa awaba chaitheng hakjangi liver soklakpadagi kuchu sengaktaba Haksang soktarakpa, tumba chaba yaraktaba, khong hamba nungaraktaba singbu, phanba ngamba amata ngairaba upaidi, Jolip syrup, amasung capsule. Diabetes singidamakta Jolip capsule chabiyu. JJ School Montessori. Give your child the best of education that they deserve. Admissions open for session April 2019-20. JJ School Montessori. Please visit www.jjschool.co.in or visit the school today. Welcome to Food Wi-Fi, the fastest food delivery app in Imphal. There's no minimum order that brings the tastiest food in your neighborhood right to your doorstep, so you can order for one or for many. A well-trained delivery team will satisfy your hunger in no time. Download the Food Wi-Fi app now. Rainbow Montessori Teachers Training Institute, Kumbong Mamang Laikai. Admission open for 6 months diploma course in Montessori Training Centers, Brighter Academy, New Chekon and Brighter Academy, Kumbong. Eligibility 12 class pass or above. Hostel facilities available. In-class comments from 22nd November 2018. Class timing 3 p.m. to 5 p.m. Leesmart Industry na iramda masida ihan hana puthok jaba sangai teng kumsishu mahausagumna Ningon Jacobuga Mari Lenana, Jada, Taretagina, Tara Pawatana, Pangigani. Kudong Java as Lobiho, from Biga the Voma from D, Lamfield the Labor, head office Cockatani. This Durga Puja, celebrations and happiness will never end with amazing offers from Samsung. Buy a Samsung Galaxy smartphone and get a chance to win a Jeep Compass, Hyundai Eon car, Honda Dream Neo bike, and lot more. Hurry, visit your nearest Samsung store today. TNC apply. Manipur da amata ngairaba organic outlet ta phangba organic ki pothok sing sizinasi break matunda taram nok chir hojima khata papau Kaisamtong Kendra ge MLA soiriba Health and Family Welfare Minister L. Jayantkumar na Labor Department ko kusam naraga kwa kaitel leiba potsang bam Nabakumar gi yumda pangthokpa achamba thoram amada Kendra sigi nupi singda fee tu nanaba machine sing yenthokre Awanpot Mingthonba Manipuri feature film ama Manipur State Film Development Society ge auditorium da premiere show utkre BHS Film Production puthokpa film asi utpagi thoram aduda MLA Subhash Chandra Film Forum Manipur ge Vice Chairman KH Biswamitra Imphal West ke Adhyaksha RK Tarunisu sarukya ke film asida maru oina Boni Nikki amasung Gayatri na saktam langle Ima isani pima tomtani ne akoi babuna lai yawi akoi gidi ichai shu daga ne sumai to bangam japon na te da ani di ita akoi mu yaurage
District Sericulture Officer Thobal the Sidiba Mara Joint Sericulture Farmers Association Thobal Yaning the Bafongdorakli. Miyoi Karana Logtuna Raga Tabak Togdaba Beneficiaries Singna Mawung Chumna Tabak Togzariba Officer Bo Mingjati Nabahot Nabani. Matam Kuina Siduna Leruraba Wangbal P2 Amasung P3 Station Matam Gachunaba Ningtizana El Mega Chandrana Hotna Bibadagi Ngasidi Mantin Tobangamle. Thobal District Asida Chahi Amat Tangaraba Officer Asina Lomi Singa Apabamari Thamduna Chokotpa Purakpa ngamle Mahakpur District Asida Thambiduna Mathau Ningchina Pangtokpa ngamhanbiyo haire. Anuradha Brahmacharina present Toba Thawai Egi Mingthonba Manipuri music video ama Lamyanba Sanglenda Dr. R.K. Nimain release Tokre. One motion picture na putopa music video asiki saisakpana Raj Elangbamni. Lamlai Kendra Development Committee Kauba Amana Chokotpagi Thabak Thoram Paikatpada Miyoi Karana Committee Semba Yaroi Haina Media Gi Kuthangda Ayat Papirakpasi Laibak Chibani Haina Committee Ge Advisor Deven Ngasi Lamlai Municipal Ge Koibada House Campaign Hogdokpagi Thoram da Haikre Mahakna Makhatana Haikibada Kendra Ge MLA na Masagi Kanaba Yenglingaida Kendra Ge Miyam da Awaba Kaya Mayoknare Lamlai Kendra Ge Miyambu Lalol Pot Oina Uba Luchingba Sabasingi Mayokta Miyamna Punna Thengnaminaragani Haike Nongmaibung Women's Development Mera Paibi Association ki Kuntramari Suba Mapokumon Thauram Kendrige MLA O Henry Nasaruk Yaduna Nongmaibung Pung Makongda Pangthokre Association ki General Secretary and Sobitana Mera Paibi ki Association asi Makhatana Mapangal Kalhanduna Miyam ki Thabak Tominasi Haike Meragi Nongma Panbadagi Meragi Tarani Panba Fawbada Pangtokiba Pantho Sanglen Laipung Harau Tongni Irat Kamari Lainanangasi Seloi Longmai Ching Nongpok Chingu Thong Pantho Laikol Isai Kolda Meragi Chaklen Chaminakre Kangla Manung de Leriba Nungdreng Ikol Chingkai Pukri ki Manung Amadi Akoibagi Amot Akai Singasi Laisemba Kuntokpa Ahanba Liklam Likun Liba Luk Kanglai Pakna Sinduna Sengdokre Lamtu Sengbadu da Asok Apan Yaurok Pasing Red Cross Society Infalna First at Piki Lupki President Chawba Kuman na Asigumba Nungdreng Ikol Chingkai Pukri Asi Taru Tanana Thamba Haibasi Tangai Fadi Haiba Wakalolda Sengdokpa ki Thabak Asi Chathabani Haire Manipuri Literary Society Fall Sinduna Nungsi Sairol Saita Haina Mingthonba Saireng Saidinabagi Thoram Ngasi Manipur Hindi Parishat Pangtokre Tharmaduda Manipur Language Board Sahitya Academy New Delhi ki convener Nongmaitem Kiran Kumar Manipur Literary Society ki President SH Prahlad Sharma Yauna Society ki Miyoy Kyana Sarukya ke Rands Forest Officer Kakching Forest Rands Naurem Munan Mitaina Maki Staff Singh Waikom Bit Office ki Staff Singh Loinana Kakching District ki Tongan Bapat Singh da Ti Bahumba ki Thabak Chathabada Lamlaki South Chek Singh Fanana ba Thaklamba Lang Humfu Manga Rom ngasi Mai Thaduna Mangan Kre Rands Forest Officer L Munana Manipur de Lising Ani Tara Tarukta Miram dagi Uchek Lising Humfu Rom Laklambani Adubo Asum Hantaraktuna Haukiba Chahidadi Lising Manga Yaukidre Masigi Maroi Bamaramdi Numidang da LED light season Naduna Nga Faba Pat Singh the Uchek Lang Thakuna Fadok Pibadagini Maramaduna Miyamna Miramdagi Pairakpo Uchek Singh Ngak Sen Badamating Pangbio Hairi Mission Organic Value Chain Development Northeastern Region Agriga Kutsam Naduna Service Provider Oriba Garden Care na Mobilization of Farmers Interest Group ki Training Program Ama Thaizang Young Scott Club Thaizang the Pangtokre Tharmaduda Thaizang Baptist Church ki Dekon Gaipuidam Kamai Sangaitel Thaizang Organic Farming Group 2 Group 3 ki member Singh Sarugyaki Mission Asigi Assistant Project Officer KH Nimaichan Garden Care ki Mapu A Bhakta Agriculture Department ki Assistant Agri Officer El Sana Tomban Resource Person Oiki Sahitya Yokhat Kanglup Tentha Sinduna National Youth Awardee Rakesh Naurem Opagi Thoram Mama Bamon Mandap Tentha Khongbal de Pangthokre Thormaduda Hana Minister Oiramba Moirangtem Hemanta Tentha Gram Panchayat ki Pradhan Naurem Pradeep Tentha Jila Parishad Nominee Khangembam Priyojit Amadi Sahitya Yokhat Kanglup ki President Ningthau Nauriyasu Sarukyake Loktak Day Tharongi Mangoinana Deputy Speaker K. Robindrana Loktak Day Celebration Committee Komlang Konga Kutsam Naduna Loktak Lu Nana Thamnana Bagi Awareness Thoram Ama Pangthokre Mangang Infal Kendrigi Komlang Kong Loktak Mapalda Hauna Thanga Fawada Leriba Fum Singi Mathakta Sang Saduna Leriba Sing Loktak Mapalda Leriba Ngami Singa Haktheng Nana Chatuna Hojik Loktak
मोचिलिबा असिदगी कन्ननब डस्टबिन अमसुंग कंपोर्न चिंबा येंथोकी ngasigi thoramadуда mayang Imphal Municipal Council gi chairperson mayang Imphal BJP mandal gi president amasung celebration committee gi president su saruk yakhe tasengna miyam loktak tariba makoibu so kandaba yadamnina tholiba pothok mayam makoida puthori mayam se makoigi yum tha imina masida loktak ta taba yade khotena koigi ek su mayam leirimne du leiraga su loktak se kamina da yade na mosal ba khosali ba layam mayam lai mayam se nokoina su protect obiyo duga nokoin tariba loktak tanti ki kubdaraiba nga pa kumdari mayam sisu na na ba khona ba na awareness people se masi chacharoban Manipur State Disaster Management Authority ki Vice Chairman Adim Pamai Okpagi Thoram ama Hiyanglam Makha Lekai Community Hall da pangthokre Tharamadуда BJP Manipur Pradesh ki founder member Laishram Subas Maibam Mude Joy Mitei su saruk yakhe Adin Pamai na kendra khara da vote thadaba yaraga vote lepa yadriba si yamna laibak thibani issue asi parliament session da puthoktuna solve tawnana ba hotnagani haikhe Hauzik thabaki pau bizari Delhi Police na khanana Manipur ki nupa amasung nupi punna miyoi humfu manga constable ki damak darkhas kauri masagi chahi tara Nepal ki kunma thoi fawbu ki manung dalaiba 10+2 pass torba miyoi singna lakliba October ki tang kunthra ma thoi fawbu ki manung da darkhas tharakpa yagani hairi parakya ki center Imphal da oigani Chandika Government Medical College da matam khari ki staff nurse khare logadori masagi chahi tara Nepal ki kunthra taret fawbu ki manung dalaiba BSc nursing natraga diploma in nursing pass torba miyoi singna November ki tang tara nithoi fawbu ki manung da darkhas tharakpa yagani hairi Social Welfare Department ki Child Development Project Officer khara MPSC ki khuthang da logadori masagi chahi kunma thoidagi kuntra Nepal fawbu ki manung da laiba miyoi singna October ki tang kunmanga fawbu ki manung da darkhas tharakpa yagani parakya ki center Imphal da oigani hairi mathakta piri bathaba ki policy ke kupamaro babupara da lepa job center da gi khangba yagani hauzik makhata papawamu Laishram Radhakishore Sports Committee Irengbamna Sinduna Irengbam Makha Maning Lekaida El Radhakishore Tauriba Thabak Singh Taramna Okpagi Thauram ama pangthokre ngasigi thauram aduda Pradhan I Gopen amadi Lekai gi miyoi kya su saruk yakhe El Radhakishore na Oinam Kendragi Irengbam Khungang Model Village oinana basemgat lagani masida khungang asigi tangai fadaba khugdingak changatpaga loinana yumthong khuding gi su thaknana ba afaba ising fanghangani hairi Gamapan gi official singsiga ayhaka DC ga ikoi punna laga ikoi survey ma toroga hari base chali base hi hoji hoji chali base hi 2018-19 gi sahi sida ikoi thab onthokpo Kangpokpi district ki manung chanba chingdai khulelda chabangkut thauram pangthokre Good for Unity and Cultural Integration haiba theme da chingdai area da Cookie Youth Organization na sinduna pangthokiba thoram aduda MP Thangso Baite ADC Sada Hills ki Executive Member Lun Kohen Haukip Local MDC Onthong Haukip su sarukyakhe MP Thangso Baite na chingdai area ki village chief amasung youth organization singna matam pumna makta amatto ina leminana ba appeal tawke loro kumai isna chathok marang kaina puthoktuna watta padaba lamdam ama oirashanu haikhe tharongi saruk ama oina natke ba jagoi isai kaya so utke Lamlong Youth Upliftment Organization Khangabok na sinduna Lamyan ba irabot ki chama ga kunitoy suba mapokumon numit ka mari lainana September kuntra da pangthokhiba ahanba state level open folk dance competition ki makok mathang taraba singda mana mathum yenthokpagi thauram Khangabok Lamlong Bazar da pangthokre tharamadu da TH Jadumani Khangabok Patra ki pradhan nominee and Manglemja Upapradhan and Kumar amadi ward member singsu sarukyakhe BJP Khundrak Pam Mandal gi tongan ba but level singi mapangal kankhatnaba luchingba sing punsinduna thabak haunabagi Paurabi awang lekai da mifam pangthokre tharmadu da BJP Manipur Pradesh ki chief spokesperson S Tikendra BJP Khundrak Pam Mandal gi president CH Nando yauna thaupuba kyana saruk yakhe Khundrak Pam Mandal gi general secretary administration Nandaibam Nilamalina Kendra asida BJP gi mapangal kankhathanana ba but level gi luchingba singna punna thabak tawminana ba mifam asi pangthokpani hairi Vital House Healing Center ki tara manga suba foundation day thauram mongfung yangam pokpi da pangthokre thauram aduda IGP administration
IK Muiva MBCC की Pastor L Simon सु सरुक याखे हौजिक सानबगी पाव November 23 pangthokadoriba Manipur Sangai Festival gi sarukam oina Sangai Run Lisingani Tara Nepal gi schedule official oina Tourism Department amadi Orex Sports na Classic Grande da hokdokre Tharmadu da Tourism Director W Ibohol Orex Sports ki official singsu saruk yake Director Ibohol na event asigi maroiba pandamdi lamdam masida lairibasing ana ek yaudana mapangal kanba khunai ama oina bani Sangai Run asi Loktak tagi area da kilometer kunmatho Imphal area da Tara Mau area da kilometer 8 chengani handak Sangai Festival asida Sangai Library haina item am puthokna bahonari masida miyamna lyric donate tawba yagani hairi Hairiba Sangai Run asi Loktak ki area da akoi 21 kilometers aduga Imphal ki area da akoi 10 kilometers amasung akoi ki Mau ki jaga da masi akoi 7 kilometer dan akoi chengani Malom Tulihal Awangleke Patanjali Yoga Center na sinduna Bharat Swabhiman Trust amadi Patanjali Yoga Committee Imphal West ka kusam naduna Thahum Chatarakiba Yoga Training Lining Thau Kunjaba Community Hall Lotion Kre Tharamadu Nauria Pakhang Lakpa Kendragi MLA Subhash Chandra Bharat Swabhiman Trust Manipur State ki Rajya Pravari KHS Gopendra Kodong Popi Jila Parisat Member amadi Malom GP gi Pradhan su Sarukyake Manipur Table Tennis Association की मीटिंग मखादा कक्चिंग डिस्ट्रिक्ट टेबल टेनिस एसोसिएशन न सिंधुना था असिगी तरा मथोइदगी तरा मरी फाउबा कक्चिंग द पांगथोखिबा स्टेट ओपन रैंकिंग टेबल टेनिस टूर्नामेंट सरुक यारुरबा अमदी विनर ओइरखरबा थौबाल डिस्ट्रिक्ट टीम की सानरोइ सिंह थौबाल वांगमा ताबदा लेबा डिस्ट्रिक्ट टेबल टेनिस एसोसिएशन की इंडोर हॉल द पांगथोखरे हैप्पी लाइफ फाउंडेशन थौबाल की मतेंग लोइना न पांगथोखिबा थरम अदुदा एसोसिएशन की प्रेसिडेंट ओ इबो पिसक वाइस प्रेसिडेंट के माइकल लाइफ फाउंडेशन की प्रेसिडेंट एल राजेन Paradise English School की Principal and Ranjitsu Sarukyake. All Assam JB Association Kaubal Loop among asi semkre matam kayagi mamang digi Assam gi oiba JB Loop ama sem nanaba Sintakpa Singh Mahiroi Singh amadi miyoi kyana kanna hotnaduna loop asi mai pakna sema ngamlakpani ngasigi mifam na poktak ahal ahum amadi thoburoi mapan amaga yatnaba laitana khankre Maharashtra da chahi asigi November tara maridagi tara Nepal fawba pangthokadoriba National Equipped and Unequipped Sub Junior Senior and Masters Man and Women Bench Press Championship ta Manipur gi mahut sinanaba sanaroi kun Nepal amasung official amagi ming All Manipur Powerlifting Association alauthokre khangalaba sanaroi sing coaching camp ki damak hayeng ayuk pung 8 taba matamda PBBPTC kaisamthong elangbam lekai da report tawrana ba khangale Makatana sanabagi sports journalist Boya Ningthozam the Gifamigani. All India Football Federation na sinduna pangthokadoriba sahi sigi Hero India League ta saruk yariba Manipur gi amatangareba Neroka Football Club sangaphamgi season na sida season nagadaba official amadi sanaroi singi kit sing yentopagi tharmamadi sanagadoriba match sing asigi season ticket miyamda laukthokre Thauramasi Singmairong da leiba Classic Grande gi taruk suba floor gi Dynasty Hall da pangthokibani Pangthokiba Thormasida Managing Director THW President TH Arun Kumar Secretary Dr. M Manimohan Vice President A Brajamani Vice President W Robindro Madi Head Coach Manuel Rita Miro Prantesu Sarukyaki Sarukyaki Club Asigi Managing Director THW na season asidadi club asina soidana mai pakani haibagi thajaba thamladuna sanarui singna thawai hakchang yauna sanabiu haiki especially the team Neroka under the leadership of our coach, the assistant coach and the other officials, then the whole team, best wishes for the upcoming season. All my best wishes to all the players, to all the officials, to all the training team, and also I think we will definitely be able to perform much better than last year. Thank you very much. Club asigi President TH Arun Kumar na sanagadoriba match khudimak laithokpa yade thawai hakchang yauna sanaduna mai pangnaba honaminasi haiki. As we all know that the first match is very, very important.
And our advantage is we are playing in our home ground. We have an advantage of our home support. East Bengal is a big team. Still then we are also a strong team. I think you are ready for the match. Prepare well, be ready for the match. Then we'll have to win the match. We need the 3 points this time. We have to take the advantage of our home ground. Head coach Manuel Ritamiro Prantena Mahaki Maikaidigi Tawai Hakchang Yauna Yamakan Honaduna season Asigi I League Asi Sweden Mai Pangnaba Hona Hangani Haiki. Please focus, work properly, and we are Neroka FC. Last season we finished in the second place. I told you now and many times. We can do it and you must fight for that. Tungda club asigi sanori kuntra amadi obisen Nepalgi kitsing saru yakibasingna mai pangnaba mangon pibagaloina khusinaki. Football bu pamjabasingna pangthokkodoriba I League asigi match singi ticket sing classic group of hotel gi unit sing amadi Neroka football club tagi phangani haiki. Single leg amadi double leg ki sanakiba match animaki point amadi score sub manabadagi bailota Imphal West District Football Association na mai paktuna Kuntra Suba Junior Boys Inter-District Football Tournament for Private Sports Academy Trophy gi final sankre. Final ta Group B gi winner District Sports Association Bishnupurga tha sigi tang kulhumdoi gi nungtilpung ama makai tabada sanaragani. All Manipur Football Association Sinduna tha sigi tang taratareti district tarung na saruk yaduna khomalapa artificial tap ground sanaba hokiba tournament asigi ahobu nimit ki anisuba match sanaba lakhidaba CDS Eswar Sanpur gi team sillilang liba singna kari karamba punishment amadi action lokhot khibagi khangandrabasu tournament asidagi lokthokhraba matungda group A da team ani amadi group B da team ahum na saruk yaduna makha taba matching ground asida ngasi sanakhiba group A gi double leg ki match Imphal West District Football Association amadi Imphal East District Football Association goal amamam chanaduna draw satkre. Match asida by lota mai pakiba Imphal West District Football Association ki goal adu M Michael na match ki kuntra super minita sanki. Imphal East District Football Association ki goal aduna lomilla na match ki apiba matam gi ahapa minute ahumda sanki bani. Amaromda Group A gi arrival league round match ta District Sports Association Bishnupurna District Sports Association Kakchingbu goal ani sinoda maitibu piduna final sankre. District Sports Association Bishnupur gi mai pakibgi goal ani edu S Zoni ko mamadi MD Izaz na match ki tara manga suba madi kuntra mari suba minita sanki. Thasigi tang kulhumdoi degi matang thagi November ahum phauba Sikkim Football Association sinduna Sikkim da pangthok doriba kuntra Nepal suba All India Governors Gold Cup International Football Tournament saruk yaga doriba Sagolbal United Manipur gi sanaroi amadi official singi ming laktokhibaga loinana saruk yaga doriba official amadi sanaroi singi uniform singen topagi thoram pangthokre. Thaumasida Sagolbal United Manipur gi Chief Patron RK Imo, President RK Momocha, Vice President TH Saranjit, Treasurer CH Nisikanta, Manager THNR Melautsu Saruyaki. Thaumasika Mari Lenana Sagolbal United Manipur gi Chief Patron RK Imo na phongto kibada. Manipur da players afaba mayam porpa aluga players namine ba koi laiba indigenous players mayam se masi suji khagi baduni. National team da handa marse khara ubangam da base mase tum da next few years ta mu ground level lagi mayam samdana ma pa di makta club di makta shamgada aga susoi soidana koi gi laiba football si afaba hai si or baduri bani Team coach P Renity na phongtokibada pangthokkodriba cup asigi match khudingmak yamna laiba oiroi thawai hakchang yauna kanna honaminaduna mai pangnaba honaminasi haiki. AFCA license holder Posambam Renedy, C license holder Sandam Citrasen, D license holder Ngaring Mai Simrena, Sagolbal United Manipur gi Chief Coach Singh Oigani.
Yumbu YDO Songtham Konana YMDO Hairangoi Tungu Mighty Piduna Ahan West 11 Men's Open Volleyball Tournament ki champion oikre. All Manipur Volleyball Association gi miang makhada Songtham Kona Youth Development Organization na sinduna tha sigitang taranipal legi team tarena grupani thokna khaidoktuna YDO Sports Complex Somthang Kona da satharkiba tournament asigi ngasi sanakiba aroiba match ta Yumbu YDO Songtham Kona na YMDO Hairangoi Tungu set ahum sino kunmanga taratret kunmanga kunamari kunmanga kulumdoi da mighty piduna champion oikibani. Winner oikiba YDO Songtham Kona da lupa lising taramanga runners up takiba YMDO Hairangoi Thongda lupa lising tara tharoma pusingna khusinaki. Satarkiba tournament asida YDO Songtham Kona gi en tombana best spiker taki YMDO Hairangoi Thongi and Michael na best blocker club asigi and Joyson na best setter amadi club asigi and Bikas na best defender gi manata aduna lupa sangwa tharoma pusingna khusinaki. Tarahom Shiba Chief Minister Trophy ki ngasi chanaki pa match na NBKA Nambol Kangkutna KKCO kay Samthong Kangkut Mighty Pikre. Manipur Kang Association gi miang makhada tha sigitang taranipal dagi Kangkut taranitoy na grumari thong na khairok tuna singthang lairembi kangchang bamdiar da sathariba trophy asigi ngasi chanaki pa match na NBKA Nambol Kangkutna KKCO kay Samthong Kangkut panjal taramanga tarahom dai da Mighty Pikibani. Hayeng kangchang asida Nikon Kangkut amadi WKA Hianglam Kangkut ka sanagani. Takachiri boyay loshilak padangasi nomagi ay nasagi pau pizeri. Environment Directorate ki phangki pangasi go ki bai nga sama dinu ki pau da khwai digi chaki pa Celsius degree kolhom doi dasmik taret. Khwai digi ingba Celsius degree tarani thoi. Nuksita ya wisang menilgi sang maximum dasada Manipur taratruk dasming mari manga minimum dasada kontrohondoi dasmik sino taret oiki. Ngasigi nong suki pagisang sino dasmik sino taruk millimeter ni. Hozero badamore bapau amukana. Manipur dani tokpigi hainabi thadok triba makai society asi manglom da chakat pangamloi haina Chief Minister N Birena Phongdokre. Imphal More lambida leiriba Assam Rifles ki checkpost singna maram chadaba thawong chathabadagi nongpok thongda chawna akaiba pirapa yabagi mi paiba leire. Police commemoration degi thoram ngasi district headquarters singda pangthoknakre. Amasong ahan boy na tha asigi tang kunmari degi kunnipal fawba first Northeast Olympic Games Manipur da pangthoklagani. Ngasigi onayas TV na pijaba pau matang aswada losinjere biyeng tabiri basingi mafam dagi kaniya thangni jeri pinabirasi.